te niʻa mataʻi nei tō te mau taʻamotu fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha e tō tātou fārereiraʻa i teie pō, mahana turu. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. E aha te mau rāveʻa nō te ārairaʻa i mua i teie mau ʻori taehae e apu nei i te taʻata i te ʻāfaʻa nō Tipaerui, e uiraʻa nō teie nā te tāʻatiraʻa e pāruru nei i teie ʻāfaʻa, inaha, e vāhi haere rahi ia hoʻi teie i te taʻata i mūtaʻa iho ra, mau anaʻe atu ra, e aha te tumu pāhonoraʻa i roto i te ʻāvaʻe nā tātou. E aha tei tupu, ʻaitihia mai ai te ʻanimara pohe, maoti teie fanauʻa tohorā, inaha, inanahi ra, i te tuhaʻa nō Faʻaʻā, nā te mau tītorotororaʻa te reira e haʻapāpū mai tātou, tei pāpū atoʻa ra, ʻua tāmatahia i te faʻaora mai, ʻaita rā ʻoia i manuia nō te rahi o tōna mau pēpē. Te pūhā e pirū teie nā tō tātou mau taʻamotu, pirū atoʻa rā hoʻi teie e varavara nei, inaha, ʻua faʻatopatopa roa te fāito tani pūhā e faʻahoʻihia mai nei i Motu Uta i te pū tāviriraʻa hinu a te hau, haʻapāpūraʻa atoʻa i roto i teie fārereiraʻa nō tātou. 40 matahiti teie nei tō te piha rimaʻī haʻamauraʻahia i tō tātou nei fenua pū, e tauturu nei tō tātou feiā rimaʻī i roto i tā rātou ʻimiraʻa tei riro mai te matahiti 2022 ra e tōroʻa tumu nō rātou, maoti teie tāreta tā rātou. ʻIritiraʻa rā i teie fārereiraʻa nō tātou, teie vai poʻe i faʻaruruhia i te ʻoire nō Papara i mua i teie ua rahi i topa mai, mai ʻinopō ra e ua ao. I faʻaoti atoʻa ai te faʻatere haʻapiʻiraʻa nō te tuarua i te poʻipoʻi e ʻōpani i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Nā reira atoʻa i tōna pae, ʻua faʻaoti atoʻa te tāvana ʻoire, ʻia ʻōpani atoʻahia te tuatahi, nā reira atoʻa te tamahau, ei pārururaʻa hoʻi i tā tātou mau tamariʻi, i faʻaara atoʻa ai tō te pū DG2E, e vai ʻōpani noa te mau fare haʻapiʻiraʻa i Papara, nā reira atoʻa ananahi. E i tōna pae, ʻua faʻaoti atoʻa te pū mitoraʻa reva nō Faʻaʻā, e tuʻu tō niʻa mataʻi nei, e tō raro mataʻi mā, i roto i teie ʻū puaʻatau tā tātou e ʻite mai ra i niʻa i teie pāruru nā tātou, e faʻaararaʻa ia tātou ē, e ua rahi teie i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, nō reira hoʻi mā, ʻoutou tō toʻa o te rā, tō Tahiti Iti, tō Faʻaone, Papenoʻo mā, ʻia vai ara noa tātou, e haʻapaʻo ia tātou, haʻafātata atu i te mau tahora pape, e ʻeiaha atoʻa tātou e fano nā te moana, ʻia au atoʻa te mau haʻapāpūraʻa, e rau mai mai te reva i te mahana pae i muri ia tātou. Tō roa tātou hoʻi mai te tumu parau pinepine tātou i mūtaʻa iho ra, i te haere e oriori i roto i teie ʻāfaʻa nō Tipaerui, muri mai ra, ʻore atu ra, i te raveraʻa i te mau ʻori taehae, inaha, rahi te taʻata e apuhia nei e teie mau ʻori, ʻaita paʻi te mau fatu ʻori, tei tā tātou i ʻite mai ra, e tāʻamu nei i tā rātou mau ʻanimara. ʻAita atoʻa hoʻi e rāveʻa atoʻa teie mahana, maoti rā, te fārereiraʻa, e faʻatupu te mau fārereiraʻa, te ʻohipa i ravehia mai e teie tāʻatiraʻa, ʻāpeʻehia atu rātou e te mau mūtoʻi nō Papeʻete, e tō Faʻaʻā. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Roan Poturu, i niʻa i te mau hōhoʻa a Pātiri Tinitini. ʻAi mai. I roto i te faʻa nō Tipaerui, mea pinepine i te ʻitehia te ʻori taehae, mai teie te huru. ʻAita te taʻata e ori haere faʻahou i roto i te peho, nō te mea mea rahi tei hohonihia. ʻUa tāhiti roa te peretiteni nō te tāʻatiraʻa e tiʻaʻau nei i teie faʻa, nō te mea ʻaita e nehenehe e fāriʻi faʻahou i te taʻata. E ʻimi paʻi tātou hōʻē rāveʻa. E fātata e 25 matahiti ʻo i niʻa i te tiʻaʻau ra te vāhi. E faʻaruʻe paʻi tō i niʻa nā mai nei Tipaerui. ʻUa aro e ʻua manuia. Teie nei, te faʻa tā mātou e aupuru. Nā hea, faʻaea pauroa nō te parau ʻori, ʻāreʻa, tāmau faʻahou vau. I niʻa ua mau feiā ʻori, e tāmau paʻi tā rātou ʻori, ʻaita anaʻe rātou tō te fare. E ʻua tae anaʻe rātou te fare, e nehenehe rātou tuʻu tā rātou ʻori. E ʻite rātou, te hipa i te ʻori roa ra. Nō te mau fatu ʻori, ʻua tū te manaʻo e tāpeʻa tā rātou ʻori i roto i te ʻāua. ʻUa fāriʻi rātou i te fifi rahi, te peʻapeʻa tā teie mau ʻori e faʻatupu. Tāmau e te ʻori, e ara hoʻi paʻi tamariʻi hohonihia. Mea rahi te ʻori tāʻu? ʻAita, hōʻē noa tāʻu, terā tāʻu ʻori, hōʻē noa. J'en ai six ici, donc t'inquiète, je vais les mettre dans ma cour pour éviter justement les, voilà, les mauvaises surprises, on va dire, hein, voilà. Nō te mau mūtoʻi nō Faʻaʻā, tītauhia e faʻaʻohipa i te ture i haʻamanahia nō te mau ʻori e ʻōvere nei. ʻAita roa atu e nehenehe e vaiiho i te huru ʻohipa ʻia ʻūʻana mai. E mai te peu e ʻitehia tā rātou mau ʻori i rāpae tō rātou ʻāua, e riro rātou i te faʻautuʻahia. ʻAore rā, e nehenehe atoʻa mātou e haere roa mai, e rave roa te ʻori. Ananahi e tae atu te tahi mau pupu tamariʻi i roto i te peho nō Tipaerui, e 100 rahiraʻa rātou i tāpurahia, arataʻihia e te tāʻatiraʻa Clean Up, e pāruru nei te Aru Teimareva. Muri mai i te parau o teie nei mau ʻurī, tei atoʻa mai tō teie nei fānau ʻua tō ra, tei māhaehae maitaʻi, ʻua tāmata te taote ʻanimara i te faʻaora mai, nō te rahiraʻa o tōna mau pēpē ʻaita i manuia, nā te feiā hopu ʻōpupu i faʻaara atu i tō te pū DIREN, ʻoia te tono atu o te mau mūtoʻi e tō te nuʻu moana, nō te tāvere atu i tōna tino i tua e i niʻa nā te mau māʻa taehae, e au te huru o tōna mau pēpē, e tē faʻahitihia ra te taote ē, e au rā hoʻi ʻua ūhia atu ʻoia e te tahi pahī rarahi. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Leina Tetoanui e te mau hōhoʻa a Jérôme Lee. ʻA hiʻo noa mai na teie hōhoʻa, ʻua mahae te ʻutu o teie fānau ʻua tō ra. Nā te reira e faʻaʻite ia tātou te teimaha o te ʻati i fārereihia e teie ʻanimara. ʻAti tei tāpāpārūhia atu e te taote ʻanimara, tā te tāʻatiraʻa Mata Tohorā i tono atu i Faʻaʻā. ʻUa ʻimi te taote i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaora mai i teie fānau ʻua, ʻaita i manuia. ʻAhani e poti naʻinaʻi, ʻaita te fānau ʻua tō ra e pēpē. Te poti i te pāremuhia i te raveraʻa a te ʻanimara. Hōʻē rā pahi rarahi ʻoia e pēpē māhaehae maitaʻi nei te ʻanimara. E i mua i te ʻati rahi, rahi atoʻa te mau māʻa taehae tei haʻati i teie fānau ʻua tō ra, nō te ʻai i tōna ʻiʻo. Nā reira te mau iʻa huru rau i rave ai te pū a te DIREN te faʻaotiraʻa e tāvere te tino pohe i tua. I te taime a faʻaarahia mai ai ʻua pohe te fānau ʻua tō ra, nō te pāruru i te taʻata tautai, pāruru atoʻa i te arutai marova, ʻua rave mātou i te faʻaotiraʻa e faʻaātea roa i te ʻanimara i tua. ʻIa ravehia te mau tītorotororaʻa e ʻia faʻautuʻahia te feiā i rave i teie ʻohipa ʻiʻino, te reo ia o te tāʻatiraʻa Te Mata Tohorā, ʻoia tei pāruru noa na i teie ʻanimara i tō tātou fenua. Tei te tiʻaturiraʻa e ravehia te tahi mau tītorotororaʻa nō te tuatāpapa i te tumu mau o teie ʻati riʻariʻa. ʻAita anaʻe e horo mātou i te ʻohipa i mua i te ture. ʻAita atu e fā, ʻia ʻore teie huru ʻati, ʻia tupu faʻahou. I Pōrīnetia nei, e ʻere ā tahi huru ʻati ʻa tupu i niʻa i teie ʻanimara. I vai ara noa ai te tāʻatiraʻa Te Mata Tohorā, ʻia faʻaturahia te mau faʻatureraʻa. Noa atu rā hoʻi teie mau faʻaheporaʻa, tē vai ra hoʻi vetahi ʻo tē ʻore e faʻatura nei. Haʻamanaʻo i te pō tā tātou faʻanahoraʻa mataara rautihia mai e Heiata Buluk, ʻua tāpeʻa mai ʻoia te parau o te mau ʻohipa ʻiʻino, e te ʻino tā rātou e faʻatupu nei i roto i te parau hoʻi o te feiā ʻāpī, e ʻo rātou atoʻa tē topa na i roto i teie nei here pata, e ui e tātou ē, nō te aha paʻi, e ʻaore rā, e rāveʻa ānei rā hoʻi nō te tātara i teie nei fifi, e ʻeiaha tātou e haʻamāriro, faʻariro mai tātou i te taime tō tātou hoa papeʻete, ʻoia tei rauti mai tā tātou faʻanahoraʻa i teie pō, Heiata, ʻia ora na, ʻahani na, ʻia hiʻohia atu te tumu parau tā ʻoe i tāpeʻa mai, e ʻere te mea ʻōhie i te tuatāpapa. ʻOia, e ʻere i te mea ʻōhie, nō te mea i te mau mahana atoʻa tē faʻahitihia nei te parau nō te mau ʻohipa ʻiʻino i roto i tō tātou nei fenua, ʻaore rā te tahi mau taʻata ʻo tei tāpeʻahia nō te mea ʻua haruhia e rātou te parau nō te rāʻau taʻero ice. Terā riʻi te mau tumu parau e tuatāpapahia e tātou i teie nei pō, mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, nō te aha rātou i topa i roto i terā ʻohipa ʻiʻino, roto i terā here pata, e aha te mau rāveʻa, te mau pāhonoraʻa, nā teie ia mau manihini e ʻāmui mai i teie nei pō, e pāhono mai i teie nei mau uiraʻa, e pae manihini i tītauhia atu, tītauhia te faʻatere hau, tiʻaʻau, te oraraʻa tōtiare, Mono Peretiteni atoʻa Chantal Galenon, haere atoʻa mai ʻo Stanley Elacott, tāna tamaiti ʻo tei taparahi haʻapuehia i te matahiti 2015 ra. Teina Wallace, ʻua mātauhia teie nei tiʻa i roto i te ʻāua a te mau mūtoʻi Tahiti a te hau. Tiʻa mai rā, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa aupupu, tiʻa aupupu i teie nei pō. Pepin Mukamtse atoʻa tei ʻāmui mai i roto i tā tātou nei mātuturaʻa nō teie nei pō. E faʻatere ʻoia nō te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te fenua nei, haere mai rā ʻoia, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa peretiteni nō teie nei tāʻatiraʻa FOL, e hōʻē manihini ʻo tei ʻāmui atoʻa mai i teie nei pō, teie ia metua tāne Heimoana, tāna tamaiti, ʻua haʻapohe iāna i muri aʻe i te toparaʻa i roto i te rāʻau taʻero ice. Nō reira i teie nei pō, terā te tumu parau e tuatāpapahia, e ʻimi tātou, tātou ʻāmui, nō te mea, i teie nei mahana Vito, tāpeʻa noa mai tātou teie nei nūmera peʻapeʻa, 10,000 rahiraʻa taʻata i topa i roto i te rāʻau taʻero ice, e aha te mau rāveʻa e au e rave, pāhonoraʻa i roto i tā tātou nei mataara, hora 7 e te ʻāfa ʻua haʻamata. Māuruuru maitaʻi, e tā tiʻaturi ia tātou e roaʻa mai te tahi mau pāhonoraʻa pāpū i te pō i roto i tā tātou mātuturaʻa. Te feiā ʻāpī, nō nā atoʻa te parau i teie nei poʻipoʻi i te fare tūʻaro nō Boris Leontief ia Arue, inaha taime teie nō vetahi o rātou i te haere atu paʻi e fārerei i te tahi mau fatu taiete, nō te tiʻi atu te mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te tōroʻa i tītauhia ra ia rātou, piri te 40 mau fatu taiete o te tiʻi atu, e ʻāpeʻe roa rā tātou i teie pō, te tahi pōtiʻi o te hinaʻaro e haʻamau i tāna taiete nei, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa, Rehei Nacharion, i niʻa i te mau hōhoʻa a Marcel Bono. ʻAita tōna manaʻo e tuatāperepere ra, ʻua ʻite aʻena ʻo Jesse te mau mea o tāna e hinaʻaro. Tāna ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi te haʻamouraʻa i te hōʻē fare haʻapaʻo ʻaiū. Tei mua ʻoia i te pū ʻohipa ʻo Fauraʻa Tute, nō te ʻimi i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa. J'ai appris plein de choses par rapport Rahi te mau mea o tāʻu i haʻapiʻi, i te pae hoʻi ra o te ʻōfaʻiraʻa moni, te haʻamataraʻa e ʻere hoʻi i te mea ʻōhie, teie rā mai te peu e rave maitaʻi au i te mau mea atoʻa, nehenehe iāʻu e haʻamau i tāʻu taiete. Réussir à bien monter ma crèche. E tōroʻa tā mātou e tītau ra, terā ia nō te haʻamāramarama te mau taʻata nō te parau tute. Tute nō te pātana ānei, te tute ānei nō te fare, tute ānei nō te CST, terā ia. Nō te haʻamau i tāna taiete, tītauhia e ʻiriti te hōʻē pātana i te piha tāpihoʻoraʻa. Tītau atoʻahia e faʻatura i te mau faʻaheporaʻa i te pae nō te ea, i te mea, e mau ʻaiū fānau ʻāpī ʻo tāna e haʻapaʻo. Là, il va falloir que j'aille I teie taime, tītauhia iāʻu nei e haere i te pū ARAS, nō te ʻimi i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau roa atu. Là, t'es plus motivée que jamais, t'as tout ce qu'il faut. Oui, voilà, c'est ça. ʻUa tae atoʻa mai te mau piahi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tahiti. Mai te peu ʻaita vetahi e ʻite e aha te ʻohipa o tā rātou e hinaʻaro e rave, ʻua haru tō rātou mata i niʻa i teie vāhi a te tahi taiete haʻafano nā niʻa i te vaʻa tāʻie. Il faut avoir des diplômes, être motivé pour aller sur la mer, faire du tourisme, apprendre des choses, être encadré par des personnes qui savent plus que nous. Mea ʻanaʻanatae roa nō te feiā ʻāpī i te huru tumu. Maoti te mau ʻohipa mai te 10 matahiti i teie nei, ʻua haʻamauhia te parau tūʻite nō te haʻapiʻi e mea nāfea e pāina i te vaʻa tāʻie. Tāpaʻo te reira nō te faʻaʻite i te feiā ʻāpī tē vai ra te ʻohipa i roto i te huru tumu. Mai te peu ʻaita ʻoutou i haere mai i teie poʻipoʻi, e tupu faʻahou teie faʻanahoraʻa i te 14 nō Novema i muri, i Mahina. Faʻaʻite mai nei tātou te parau nō te pūhā, ʻua topa roa te faito pūhā tā te fenua e tītau nei, nō te faʻahou i te mau mātini tāviriraʻa hinu haʻari i Mututa. 15,000 tane i mūtaʻa iho ra, topa roa i te faito i 6,500 i te matahiti i maʻiri ra. Te tumu atoʻa ia i haʻamaraʻahia ai te mea pūhā, ʻite atoʻa hoʻi te taʻata i teie mahana, i roto i te uru haʻari, noa atu rā hoʻi te topatoparaʻa, ʻaita te mātini i Mututa i faʻaea i te ʻohu, mai tei haʻapāpūhia mai Toma Teri te Poroarai, Caroline Fari, i Beliau. Te haʻapoʻeraʻa puru haʻari o te tāpaʻo teie nō te fenua tei ʻī i te maitaʻi, e pūhā te tōroʻa o Georgina rāua ʻo tōna hoa haʻaipoipo. E putu ia rāua e piti tane ʻōpaʻa e piti ia ʻāvaʻe haʻaraʻa. E ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi, ʻua vaiiho rāua i tā rāua puʻeraʻa tamariʻi e vaʻu atoʻa ra, tē vai ra tā rātou iho ʻimiraʻa, i te uiraʻa ē, e ora ānei? ʻAita rā manaʻo e haʻamāuʻa tātou i reira roa, e ora. ʻEiaha nō te monirahia, e ora rā te hōʻē ʻutuāfare, e ora. E ʻere i te tōroʻa nō te ʻona miria, tei raro mai tā rāua moni ʻāvaʻe i te moni tahua. I varavara ai te taʻata i roto i te uru haʻari, e 9,000 i roto i te matahiti 2020 ra, e 6,500 anaʻe i teie mahana, ʻaita te faʻanahoraʻa i taui noa aʻe, hope aʻe mahana, hope aʻe ia ʻāvaʻe. Mai te reira māua, haere māua tītie mai, pereʻoʻo paʻi tō māua, tāvere, haʻamau ʻohi mai haʻaputu, tāmā pauroa te uru haʻari, e nei te ʻohipa naʻinaʻi. Tāmā te uru haʻari pauroa, tītie mai te haʻari hōʻē vāhi haʻaputu. E toe i te taime mahana maitaʻi, tapahi. Teie taua taime ra, e ʻimi ai Vera i te haʻafaufaʻa iāna, maoti te reira ʻimiraʻa, i maraʻa riʻi atoʻa mai ai te oraraʻa faʻaroʻiraʻa faufaʻa. ʻO te ʻohipa ia a te fare tāviriraʻa hinu nō Mututa, tē hāpano nei te fenua e 330 tane hinu haʻari ota, hāpano i Dunkerque i te fenua Farāni. 80% te rahiraʻa hinu haʻari o tā mātou e faʻareva i Farāni, hāmanihia ai ei māʻa e ʻaore rā ei monoʻi faʻanoʻanoʻa, te toeʻa e vai mai ia i te fenua nei, 300 tae atu te 400 tane hinu ota o tā mātou atoʻa e hāmani ei hinu noʻanoʻa. Faʻahepohia te fare tāviriraʻa hinu haʻari e hoʻo ʻaufau roa i te taʻatoʻaraʻa o te pūhā, mai te mahana mātāmua nō ʻātete, ʻua haʻamaraʻahia te moni hoʻo i te kiro 1 i te faito 1 tārā, te fifi ra rā, eʻita te pūhā e ravaʻi, te peʻapeʻa ra tōna faʻatere. ʻUa numerahia e mātou, ʻaita vau e ʻite ra, ʻua maraʻa mau ā te fāito tani o te puha e tae mai nei i te pū nei. Pāpū, tē vai ra te ʻumeʻumeraʻa manaʻo nō te huru o te reva, e paʻu ra tei tupu i te fenua ʻEnata, ʻua topa roa te tani puha i te fāito 70% i roto i te roaraʻa e 5 matahiti. Hōʻē taiete nō te fenua te taiete Heiva, ʻo tē hoʻo atoʻa ra i te hinu nō Motu Tamaʻi, i roto i teie taiete hāmani monoʻi, tē teʻoteʻo atoʻa ra rātou, mea tere maitaʻi te ʻohipa. Teie atu ra ʻuoʻuo rahi roa, ʻia ʻī ʻoia, e tae-roa-hia 1 tani, tītauhia te hinu haʻanoʻanoʻa i ʻō nei, i muri iho, tītiʻahia taua hinu haʻanoʻanoʻahia ra, nō te ʻiriti i te mau mea reporepo, ʻia mā maitaʻi. E roaʻa i teie taiete Heiva i te hāmani e 2 tane tae-roa-hia e 3 tane hinu monoʻi faʻanoʻanoʻa i te ʻāvaʻe hōʻē, ʻua roaʻa noa, ʻaita rātou e maʻiri i te hinu puha. ʻAita mātou e fifi ra i te hinu puha ʻore. ʻIa hinaʻaro mātou i te monoʻi, e tae mai hoʻi. Hōʻē tae mai te fifiraʻa, ʻaita rā i rahi roa, ʻaita e fifi. ʻUa iti mau ā te puha, 15,000 tane i te matahiti 2015 ra, e 6,500 i te matahiti i maʻiri, paʻepaʻehia teie mātete te hau fenua i te fāito e 2 miria, mea pāpū ē, e pau rahi tō te fenua, e ʻere roa atu i te mea hoʻona. Matahiti 2019, ʻua ani te tiripuna haʻavā i te tāpura faufaʻa a te hau, i te faʻatereraʻa o te fenua e ʻimi i te rāveʻa, nō te ʻume i te taʻata i roto i te uru haʻari, e nō te faʻananea i te mātete nō te mau taoʻa hāmanihia i te hinu puha. I teie mahana pae i muri tātou e raʻerohia ai 11 matahiti te haʻamauraʻahia ai tā tātou nei pū o te ʻohipa rimaʻī i tō tātou nei fenua. E tūʻati atoʻa mai ai i niʻa i terā parau nō te faʻatureraʻahia a te tōroʻa rimaʻī i tō tātou fenua nei. E ture fenua teie ʻo tei haʻamanahia i te ʻāvaʻe nō Fepuare 2022 ra, e piti tāreta faʻataʻahia, ʻa tahi, te tāreta rimaʻī māʻohi, e te piti, te tāreta ʻihi rimaʻī māʻohi, e faʻanahoraʻa teie nō te haʻapāpūraʻa i teie tōroʻa tō tātou. Tē mea rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Lorenzo Maramaini e te mau hōhoʻa a Hedienko. Rimaʻī māʻohi, e te ʻihi rimaʻī māʻohi, e piti nā tāreta teie faʻataʻahia nō te tuharaʻa i te fāito ʻaravihi o teie tōroʻa. Nā te taʻata tātaʻitahi e faʻatae i tāna aniraʻa i te pū rimaʻī o te fenua nō te faturaʻa i te tahi tāreta. ʻAita e faʻaheporaʻa. Mea pāpū tē vai ra te mau taʻata mea ʻaravihi, ʻaita rātou e hinaʻaro ra ʻia tuʻuhia, ʻia fatuhia rātou i te hōʻē tāreta. Nō te mea tē manaʻo ra rātou, mea iti hoʻi rātou ʻo navaʻi nō terā. E raveraʻa teie nō te tautururaʻa i te feiā rimaʻī. Tauturu ānei nō te mau motu i ʻāfaʻi anaʻe mai i tā rātou mau tauihaʻa e tāpihoʻo i Tahiti, tauturu atoʻa ia rātou i roto i tā rātou mau nūmeraraʻa faufaʻa i mua i te fare turutaʻa. Quand même tout un pool. Tē vai ra iho ā te mau taʻata rimaʻī, taureʻareʻa, taʻata paʻari terā, e hinaʻaro ra e haʻamaitaʻi i tā rātou ʻimiraʻa. ʻIa ora hoʻi rātou, ʻia au i tā rātou ʻohipa e rave ra. ʻOia hoʻi, hau i te 80,000 farāne i te ʻāvaʻe. Nō reira, tītauhia e ʻāpeʻe ia rātou, haʻamāramarama i niʻa i te mau rāveʻa atoʻa, e au ia rātou e fānaʻo. Professionnalisation. Tē fatu nei ʻo Vaiata i te tāreta rimaʻī māʻohi. Tē haere ra e 5 matahiti tōna amoraʻa mai i te tōroʻa hāmani taoʻa faʻanehenehe, tāpeʻa tariʻa, heia rapoʻa, mā te faʻaʻohipa i te mau ʻapu pārau. E tē tītau ra vau, terā tāreta ʻite, e terā niʻa atu, teie rā, ʻua ʻite vau, tē vai faʻahou ra te matahiti. Nō terā taime, terā taime e roaʻa terā tāreta ʻite, ʻua ineine ʻoe, nō te haere haʻapiʻi, te mau ʻoe tē haere mai nei, e hinaʻaro e haʻapiʻi i te ʻohipa. ʻĀreʻa rā ʻo Veronica, ʻua 30 matahiti i te ʻohipa nirati faifai. Nōna, mea faufaʻa roa ʻia ʻitehia mai ʻōna ei vahine rimaʻī, ʻia ʻitehia tāna raveraʻa e tōna ʻaravihi, ʻia tere maitaʻi tāna ʻohipa tāpihoʻoraʻa tīfaifai. Tē vai nei mātou te rimaʻī. ʻIa ʻitehia mātou ē, teie mātou te mau feiā rimaʻī. Nō reira te mau tāreta e tītauhia, te mau tāreta ia mātou nei, ʻia hāmanihia. Parau noa ana terā mau māmā hāmani tīfaifai. Tē parau noa ra rātou ē, haʻapiʻi tā tātou mau ʻohipa. ʻIa vaiiho nā vai rā mātou. Teie haere mai ia mātou nei, parau atoʻa ra ia mātou, ʻa haʻapiʻi tā tātou mau ʻohipa. ʻOhipa nehenehe roa tā tātou mau ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, e ʻohipa nehenehe mau ā tā tātou. Tā tātou atoʻa parau faufaʻa e tāpeʻahia mai nō te pō hōmā, Te parau ïa nō teie nei fārereiraʻa o tei taupō i te heihei nei, rotopū i te tāʻatiraʻa Pāruru i te ʻāfaʻa nō Tipaerui e vetahi mau fatu ʻūrī roto i te ʻāfaʻa. Inaha, ʻia au i te mau haʻapāpūraʻa, rahi paʻi te taʻata e apuhia nei e teie nei mau ʻanimara, tā te tāʻatiraʻa ïa e tāmata nei e ʻimi ʻāmui te mau rāveʻa nō te tātara teie nei fifi, ʻeiaha te reira e tupu faʻahou i roto i teie nei ʻāfaʻa herehia e rātou. I niʻa atoʻa i teie nei parau tātou Homa, ʻōpani roa atu i teie nei veʻa, ʻaita atu e parau i tātou, ʻia vai ara nō tātou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi i mua hoʻi ra i teie nei ua rahi tā tātou e faʻaruru nei. Māuruuru tō tātou fārereiraʻa, pārahi ana ra. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.